¿Quieres llevar a otro nivel tu experiencia con los periféricos para tu PC o incluso hacer más cómodos los trabajos con tu laptop? Logitech tiene la respuesta. Para estar a la vanguardia al nivel de los esports, Logitech quiere que descubras los productos Pro Series. Se trata del Pro X Super Light 2 Gaming Mouse y el Pro X TKL Wireless Gaming Keyboard para todo tipo de trabajos y experiencias gaming de primer nivel. Cada uno de estos periféricos están enfocados en ofrecer una calidad de rendimiento, velocidad y confiabilidad. Por un lado, el Pro X TKL Wireless Gaming Keyboard tiene el objetivo de brindar el máximo nivel de juego competitivo por medio de las teclas programables, iluminación RGB con LightSync, controles multimedia dedicados y una perilla de volumen, así como una alta tecnología de desempeño inalámbrico. Por el otro, el Pro X Super Light 2 Gaming Mouse es la opción por excelencia por su precisión y confiabilidad que eleva el rendimiento de los jugadores de élite. Incluye interruptores híbridos Lightforce que proporcionan una respuesta nítida, además de un flamante sensor Hero 2 y el seguimiento de más de 500 pulgadas por segundo. Puede llegar a durar un total de 95 horas de uso. ¿Qué te parece? No te olvides de seguirnos en todas nuestras redes sociales como IGN Latam y nuestra página como latam.ign.com.